Ljubovnovo stanje. Samo da se odvrzam od ovije zidovi, pojasi kameni. Samo da se odvijam od ovije kuli izdivi izvišeni. Kje krenam ljubovnovo stanije, da povratam carstvo ograbeno, a ne znam s kogo da vojuvam. Udiram vo praznin, vrati zatvoreni, od sveko to telo to mi napuka. Štrakam po klučalki bez klučevi, da izlezam na ljubovno bojište, da donesam carstvo odneseno, a ne znam s kogo da vojuvam. Samo da se naostram sova oružje od krici iskovano, samo da se otključam s ovije klučevi naslon predadeni, ke krenam ljubovnovo stanije, da obnovam carstvo zapusteno, a ne znam s kogo da vojuvam. Ženata je žar i semir. Čekam dolgo, kako tajnjata za neboto. Daj mi gi prstite od temno skrovište da izlezam, svetlosna bura da povedam, da ogrejam. Ja znam zname da razvejam, ja znam narod da povedam, ja znam mir da donesam. Zošto ogradi okolo ugradi, zošto glavni, zošto zlovoda, zošto odbrajkanje od sloboda. Ženata je žar i semir. Ženata je sveto ognište. Daj mi gi prstite, ljubov so ljubov, da umnožam, sila so sila, da izronam, da pobedam. Čekam dolgo, kako tajnjata za neboto. Svetlana Hristova Jocić.